Kwa majina anaitwa Kiraga Geoffrey. Kiraga Geoffrey, one of the chief coordinator katika chama chetu cha HUPA ama UPA. Leo tumekuja hapa na viongozi wa party Mwanzo grassroots katika eneo hii ya Gusii region. Mimi kama chief coordinator nataka kuongelea kwamba jana tulikuwa na elections katika Kenya. As a party tulikuwa na candidates Kenya mzima. Mimi nataka kushukuru kwa wale ambao walikuwa na imani kuungana na sisi kama chama kutoka Pwani, Machakos, Narok, Nyanza, walikuwa nang'ang'ania kwa ajili ya uchaguzi kupitia kwa chama chetu cha UPA. Tunasema hongera sana kwa Kenya. Pia tunaomba kupitia kwa hii kinyang'anyiro vile kilikuwa hapa jana, the United Opposition, vile mnaona kwamba wengine walikuwa wanasema kwamba UPA ni ya Wakisii. Zi wa Kisii because tulikuwa na candidates 17 the whole country, and we are urging the United Opposition when they will divide or to zoning, we urge them to stretch their hands watupe county ya Narok, Batiri Western, Nyanza and the Kisii. The UPA, we know we shall deliver. Otherwise, I don't know much to say. May God bless you. Kwa wale ambao walishinda, tunawasema hongera. Kwa wale ambao hawakushinda, pia let us wait 2027 tutakuwa na nyinyi. Philip Nere, chairman ya North Mugirango asepati yetu ya UPA. Anari gukwa na mang'ana abete igoro. Aya tarenga maya ase ikinyang'anyiro twabwate kiobochorikio pa election twabwate ase chi ward chitu isato. Abantu ba Minto mbaruete Kisii County oyo Minto Soro oyorigeti goons korigo sario bochori bwa Nyamaiya tianyarikana karibeka na ende njera yende yo sario bochori bwa Engekerenyo boigo no nyanya nsiongo lakini tianyarikana umushimi weito North Mugirango okurukuchwazi nyamuko oyiro yo mobo na roche na witness etio goita no nyane omu agent na tari ensemo yaye akamoita baka akaumia abantu be media mware ngororo so teri njere ngiya ekera barayi baito bakoriye njera na abagoita bakichikura egere babakere chikura are gusaba baisimi waba bakoriye gosaria chikura na gusabe komorembe bachibatige banchere abantu baito bachore nenchera yabo eribaganire eri omwerio anare gotebia abantu be media biamona asigasi mwakorateri tukoria igoro egekoero nyetari inwe anga mang'ana mange ayabangetwe with the UDA team angabona bochori bwitu mbwabeto buya lakini asenje echi media mato igetange mugaetana na so bochori boria ekagera obuya bukarorekana ekagera no nyono gusari bo babwate bogasira elio mwaelio nare gotebie team Matiang'i mwakorete gasingiya ekora mwatu bwatsetie egasi mwakorete eriyo gusupportia abantu baitu chi candidate chiito yarenge ngiya mono twabasabira maya ni gonkuru kumwesima kirenya kan special elect Nyamira County Assembly party ya UPA ni gongo tena mbia mono asibali bonse ba support titu kulia igoro ase ward ya Nyamaya wananchi bonse wa Nyamaya nasema ni shukrani ya kwamba mwakoleta mang'ana maya bochora girisio siemo nkogenda ekerenyo ngote abantu bekerenyo bonsi mbia mono Nyasaye tigabaseni ase party ya UPA ko wini gochora omwesimiwa Ongaro Jeremia Ongaro nkogenda na Nyansiongo naro nachorete yokorokwa Jackson Mogusu echa Michons ikire anda oborai our president oituganyete 6th president Fred Okengo Matiang'i ngote na mbia mono abantu ba Minto bonsi president nani Fred Okengo Matiang'i mbia mono so support echama nambi yamona singe Nyasaye narokanete okarusiwo bosoko na our excellence Amos Nyaribo gavana biyamono asoko iro kubako kwao asoko sira epati asechikandite asoko nyoro ko win biyamono yonde SG nakoletega singia Nyasaye musenie damalisi mbakoletega singia biyamono nechikotino de Kionsi Kisii ande Nyamira mbakoletega singia gotenena woro kina ki intole magega ya Fred Matiang'i 2027 Nyasaye goikamo uwe na nero chikoba president obosoku mbwarusetibo ekora twakatini chama chine ngoswa chiale ngoro chitwakobonyirira gose chitorusi chianga chianga chito chire chinda buse nande tokora kantoli via esabu yotana safisa Kenya
igoro twakorete gekone abantu ba Nyamira tukasabisa Kenya na tunataka Matiang'i asabise Kenya. Kwa hivyo I wish the best candidate chito baso assembly tuwote na borobo eni tokole gasiamo ndetangoro kumose Josephat o moiburwe bunge ya Kitutu Masaba na ndegonde coordinator ya Kitutu Masaba so na achira go kwanira asamangana bochorio bakwarenge Nyamira County obo bwakorekanete asenchira yo bwasioku ikontete kugikeria ebikoro byabete iritkoria igoro bitakogeti nonye ntebie aba kusi bari bakoruga iga bago support esemeri ya muino ntwe tobwate ekingipin ekorokwa Dr. Fred Matiang'i twakwora kiri twa nkaete mwaro ocheke vumberi kiarengo 2027 ebinte birabe bingawo tari na byarenge nande natete ko sababa abantu baminto banyansiongo nekerenyo mbuje mona asengeje ko turusio bosoko ne party yeito ya UPA nande nale ko sababa bagusikwa chumura na Kenya usi party eroyo mugusi ekoroku UPA nale ko bali kane mwenzi moche tobwaterane sabali ye party egere party ebe party yengencho erabe nganerese yo mugusi ta from Nyamira ase party ya UPA samari tangu bichoni morias aya mindo asaba mindo ba kwaniros biyamono ekogera nchenko ba keranga biyamono ekara makona mana tare ndana ukwana koirorera igo dokeringa aya kore kante gora sawa na inchi asoko chora chigo de jisato yanka weringa biyamono ekogera abako tamangana ya lama ya samaria tankoro kefa abongo koruase ewodi ya Nyansiongo naende ase ingakie tigangire chingakiechi wakera abantu ba Nyansiongo biyamono aso gotwakere chikura aso bonge kurwa ase chame ya UPA ase igo abantu ba Nyansiongo ndate ko batebinga chikura chichimwatete mbuya chiarenge ngoma batebyo mweshimiwa Kevin Maranga uyorenge candidate yeto ya UPA to kumoyo chikura chiri kwa bwetu ne chinke sana kubune chikura 70 nege ntekene egeke sana so must imagine next time we'll improve for now to kumoyo I can support your party and we shall be with you. Igonde coordinator ya Machoge Church ase party ya Upa. Inche uno mosai ongo sire taba sai bonspi chinga geti ne cheito. Kona tutaito komba Kenya yetu. Tosoka aso bonge, tora cheste chikura aso bonge. Esenge ngento kwate candidate yetu Dr. Fred Okengo Matiang'i tomo support aso bonge. Ngaba ne chicheni sichons pia setore. Toimokerere tora cheste chikura tuobo na tore nde chikura nchibasa koibwa serikali nyone gotokosanga tuake kura tuatamago chinyomba tiga tuate na inchera tuale na bali bagocha abayibi bali bagocha bagotubera chikura cheito.